cine Muhammadu Rasulullahi, Jibril go ga konda buraaki boŋ. I go ga koy, i go ga koy, waato kaŋ i to Palestin laabo ra. Waati din no Jibril ne a se, ya Rasulallah, zumbu neewo batamo wo ra, zumbu ma jingar raka hinka ma Irkoy saabu, ma zumbu ma jingar raka hinka ma Irkoy beerandi, ma zumbu ma jingar raka hinka ma Irkoy hanandi. Muhammadu Rasulullahi mana te hay kulu kala a zumbu buraaki boŋ. A zumbu batama din ra, a jingar raka hinka, a na Irkoy hanandi, a na Irkoy beerandi, a na Irkoy saabu. Waati din ga no Muhammadu Rasulullahi ne, ya Jibrila, nango wo kaŋ ni ne ay ma jingar, ifo no? Batama fo no? Man no? Ifo no go a se? Darza fo no go a se? A ne nango din i si ne a se kala Baytu Lahmin, Baytu Lahmin, Baytu Lahmin. Muhammadu Rasulullahi ne, ifo ga ti Baytu Lahmin? A ne, ne no i na Annabi Isa hay. Batamo ra no Maryam na Annabi Isa hay. Wo-din se no batama gonda darza. Allahu akbar. Hala Irkoy subhanahu wa taala te Annabi Isa kaŋ a farhã nda Annabi Muhammadu Rasulullahi kaayaŋo, a wane nango kaŋ ɲaŋo n'a hay. Jibril ne Annabi Muhammadu se, zumbu ga jingar no-din, batama maa ga ti Baytu Lahmin. Hala nango wo du darza, mate Muhammadu Rasulullah? A banda ciine no, a banda ciine no. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Irkoy subhanahu wa taala ne, ya Rasulallah, Irkoy anneema kaŋ a daŋ ni ga, ma faakaaray borey se, i ma du ga ni anneema bay, ma faakaaray borey se, i ma du ga bay gumey kaŋ Irkoy subhanahu wa taala gum ni ga, ma faakaaray borey se, i ma du ga bay darza kaŋ go ni se. Muhammadu Rasulullahi han fo, a go ga goro jama ra, kala a di alboro fo, a ga zogob, a ga fungu, gaahamo ga ziibi, darbayey ga ziibi. Annabi Muhammadu Rasulullahi ka a do. A ne, he albora, he albora, ni wo, ni gonda nooru mo? A ne, ay gonda ya. Ni gonda alman? A ne, ay gonda ya. Irkoy diya ne, to tun. Koy ɲumay, koy daŋ darbay hanno. Irkoy ga ba, da nga na nga anneema wo no adamayze se, i ma di anneema alaama ni ga. I ma di anneema alaama ni ga. Irkoy bumbo no ne Muhammadu Rasulullahi se, faakaaray borey se nda anneema kaŋ Irkoy subhanahu wa taala na ni no. Borey ma du ga saabu, borey ma du ga bay haŋ kaŋ go ni ga, borey ma du ga ma kaani, borey ma du ga farhã nda anneema kaŋ Irkoy subhanahu wa taala daŋ ni ga. Muhammadu Rasulullah. Irkoy subhanahu wa taala a n'a gaakasinay, gaakasinay kaŋ boro kulu mana bay ga di ba ce fo. Muhammadu Rasulullah, a addiina sintin no, mate kaŋ hunkuna cine iri go nd'a. A addiina ye ga ban koyne, mate kaŋ hunkuna cine iri go nd'a. A ne alsilaamataray ga ka sanga yaw no, a ga ye ga ka borey boŋ han fo sanga yaw. A sintin sanga yaw, a ga ye ga ka han fo sanga yaw. Wo-din sabbay se no waati kulu iri si dirɲa. Iri ga ne, hey, waraŋ alsilaamey, nangu kulu kaŋ waraŋ margu alsilaamataray batey wo do, nga no araŋ di boro kaŋ Irkoy n'a no anneema, waraŋ di boro kaŋ Irkoy n'a no koytaray, waraŋ di boro kaŋ Irkoy n'a no nooru, kulu a na nooro naŋ, a na koytara naŋ, a ka ga furo araŋ ra ga goro. Hunkuna waraŋ ra gonda boro yaŋ kaŋ anneema kubay i se, amma i ka ga furo waraŋ talkey ra ga goro, ga hangan haŋ kaŋ Irkoy ga ne, ga hangan haŋ kaŋ Irkoy diya ga ne. Wallahi waraŋ ma haggoy da borey din. Wallahi waraŋ m'i nongey cindi. Wallahi waraŋ m'i darzey cindi. Wallahi waraŋ m'i di ga saabu i se kaŋ i furo araŋ ra. Alsilaamataray waato kaŋ a sintin, ya-cine day no a sintin nd'a. Boro hanno kulu kaŋ ni di furo alsilaamataray ra, kulu Irkoy baara no. Boro kulu kaŋ ni di Irkoy no anneema kaŋ ka ga furo alsilaamataray ra, wallahi Irkoy n'a suuban. Zama alsilaamataray za a sintin, boro kaŋ gonda arzaka boobo si ba a ra. Za alsilaamataray sintin, bonkooney manti ngey no jin ga furo a ra, manti ngey no jin ga furo a ra, manti noorukooney no jin ga furo a ra, talkey no jin ga furo a ra. Waati din ga noorukooney ka ga furo a ra. Noorukooni wo fooyaŋ no ka ga furo addiina ra, wo kaŋ yaŋ Irkoy subhanahu wa taala n'i suuban, Irkoy n'i no beeray, Irkoy n'i no darza, Irkoy n'i te boŋ kaani yaŋ kaŋ boŋey kaanu addaarayni windi hinka ra kaŋ ti nduɲɲa guna alaahara. Boro kulu kaŋ araŋ di Irkoy no anneema kaŋ ka ga furo araŋ ra, wa si a kayna, wa beerandi, wa nangoray gisi a se, zama wallahi Irkoy n'a suuban. Irkoy n'a suuban, Irkoy n'a suuban. Alsilaamataray waati kulu, borey kaŋ ga a gaakasinay ti borey kaŋ Irkoy n'i no anneema. Borey fooyaŋ no a ga gaakasinay, talkey nda alfukaarey nda kaŋ yaŋ marga a ra. Hunkuna da araŋ ka ga kabu, da i ne i ma 100 million koy kabu, i ga kabu boro 10 hala i ga to afo ga. To, boro 10 din, i sabbay se da no 100 million koy fa din ka ga furo. Ifo no naŋ a ka ga furo? Iboobo go no i mana ka. Boro yaŋ go no kaŋ ga nooru boobo may, i mana ka. Boro yaŋ go no kaŋ gonda bonkoonitaray, i mana ka. To, boro kaŋ Irkoy no koytaray nda bonkoonitaray nda nooru, da araŋ di a ka ga furo araŋ ra, wallahi Irkoy n'a suuban. Zama alsilaamataray dooro to nangu kaŋ boro kulu kaŋ Irkoy no anneema, kulu a ga ma a doori no gumo a si furo a ra. Za waraŋ di bora furo a ra, ma bay kaŋ wallahi boro wo annabi baako no. Boro wo Irkoy baako no. Boro wo Irkoy subhanahu wa taala n'a suuban. Muhammadu Rasulullah, han fo, a koy wongu fo do. A na jama margu, jama ga jine. Hay kulu no a mana di kala a di sahaaba fo kaŋ se i ga ne Maanu. Maanu go ga kay hamni kwaaray. Hay kulu no a mana di, kala sahaaba fo go ga kay maanu jarga, kaŋ se i ga ne Yazidu. Yazidu go ga kay, hay kulu no a mana di, kala sahaaba fo go ga kay Yazidu jarga, kaŋ se i ga ne Harisu. May no maanu? May no Harisu? May no Yazidu? Maanu wo, nga no na Yazidu hay, a ize gunda no. Yazidu mo, nga no na Harisu hay, a ize gunda no. Annabi to nangu kaŋ Annabi jama ra i di kaayi go ga kay, kaayo din, a wane haama go ga kay, a izo go ga kay. Haama go ga kay, baabo go ga kay, kaayo go ga kay. I kulu ka Annabi Muhammadu Rasulullahi baakasinay hinne ma ga. Ifo no beeri ga to wo-ne? To, hunkuna wo-din cine no go ne. Hunkuna iri kaayi waddey no go ne. Iri baaba waddey no go ne. Iri keeney no go ne. Iri bumbey waddey no go ne. Borey manda me na care margu, manti hay kulu ma ga, kala alsilaamataray hinne ma ga. Kwaara waani, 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 waani yaŋ no ka ga margu ne. Ifo se i ka ga margu ne? Irkoy Diya baakasinay boŋ. Man no Bilal fun? Bilal mana fun kala hala kwaara fo kaŋ se i ga ne Ethiopie. No-din no a fun, ga di ga gurzugay, ga koy ga goro Madina. Man no Salman al-Farisi fun? Salman mana fun kala hala Espagne, annasaarey laabu, Europe laabu, Espagne no a fun. Espagne no a fun. Salman mana te kala alfa baaba iddu, kaŋ a go ga kaadimay i se. Irkoy hinne ceeciyaŋ boŋ, nga ma koy hanna bay ga ka koy koyey ra. Salman, i n'a neera neera hinka. May sabbay se no i n'a neera? Annabi Muhammadu Rasulullahi baakasinay sabbay se no i na Salman neera neera hinka. Kala a ka ga to bora kaŋ n'a day, dayyaŋ kokoranta, waato kaŋ a ma nga ba ka nango kaŋ a go, kaŋ a filla a se laabaari kaŋ i te nga se, mate kaŋ i na nga neera, mate kaŋ i ga nga gurzuga Annabi Muhammadu Rasulullahi baakasinay ma ga. Kaŋ Muhammadu Rasulullahi hã ga ne, koy hã ga hantum bora kaŋ na ni day, a ma hantum ni se nooru, iri ma ni ga, ni ma nooro bana. Waati din kaŋ i bay kaŋ i ga ba i ma burcinandi no, bora mana ne kala Salmanu, ay si ni burcinandi, kala day da ni tilma ay se dabiina ɲa 300 kaŋ i kulu ma tun nda fundi i ma beeri. Kala day da ni kande ay se nzarfu kaza wa kaza, wazni kaza wa kaza, kaŋ neesijo ga saba nda ya-cine nda ya-cine. Waato kaŋ Annabi Muhammadu Rasulullahi ne, wa gaakasinay, wa araŋ ɲa-ka-fo-sina gaakasinay. Annabi Muhammadu Rasulullahi bumbo no ne Salman, waati kulu kaŋ dabiina ɲaŋey kubay, kaŋ i daŋ leedey din ra, mate kaŋ i ga dabiina ɲa tilma leedey din ra, d'i kubay, ma guusey fansi ni kaŋ ra i g'i daŋ. Ma si ba afo daŋ kala ma ci ay se, ay no ga ka ga ni gaakasinay. Waato kaŋ i ga du kali fo ra dabiina ɲa 20, i ga du kali fo ra dabiina ɲa 15, i ga du kali fo ra dabiina ɲa 10, i n'i margu margu kala i to dabiina ɲa 300. Muhammadu Rasulullahi bumbo no ka da nga boŋ. I ga haro daŋ a se a ma daŋ dabiina ɲaŋo a ma tilma, i ma haro daŋ a se a ma daŋ dabiina ɲaŋo a ma tilma. Ba afallaŋ mana bu. Waato kaŋ cine dabiina ɲaŋey tun, bumbo no du nzarfu guri fo, a ne Salmanu se, koy i ma neesi ni se ga di hala wo-ne ga to ga ni burcinandi. A ne wo-ne kayna, Annabi ne koy day ga neesi, Irkoy suujo ba ga bisa. Salman al-Farisi ne kaŋ ga konda i na neesi, a mana dake, a mana gaze, kap kap no a saba nd'a. Man no a funu? Hala Espagne no a funu. A ka ga gar Salmanu baabo wo kuray koy no ngey wane kwaara ra. Nga ga ti meegaro ngey kwaara ra. A ga ba Salmanu danga mate kaŋ i ga ize way gaayi nd'a. Hala a ga a safar mo fu ra, a ma si koy ga fatta ga sar se. Amma a na bara naŋ, amma a dira ga windi, amma a gurzuga Annabi baakasinay se kala a ka ga goro Madina ra. Ifo no Salmanu ciya nd'a? Man no Salmanu funu? Salmanu funu Espagne. Man no Bilal funu? Bilal funu Ethiopie, Afirka ra. Man no Annabi Muhammad funu? Makka no a funu. Sahaabu fooyaŋ funu Misira, afooyaŋ funu Iran, afooyaŋ funu Irak. I ka ga care margu Madina, ga te ɲa fo, baaba fo, hunkuna man no i go? I go aljanna hanna ra. Man no i go? I go aljanna hanna ra. Yaadin ga iri ga tabbatandi kaŋ hunkuna marga wo kaŋ araŋ ka ga te ne, kwaara waani waani yaŋ no borey fun ga ka ne, laabu waani waani yaŋ no borey fun ga ka ne. Sheikh Abubakar go ga deede, boro yaŋ fun Nizeeriya sohõ, boro yaŋ fun Kamaru sohõ, boro yaŋ fun Ɲamay kuray kuray sohõ. Hay kulu ma ga no i mana margu ne kala Muhammadu Rasulullahi baakasinay ma ga. Ifo no go borey wo se kaŋ manti Irkoy subhanahu wa taala m'i daŋ nga wane gomno ra? Irkoy subhanahu wa taala ma araŋ beerandi. Da kaŋ araŋ ka ga Annabi Muhammadu Rasulullahi kaayaŋo nduɲɲa, araŋ ka ga a bangandi, araŋ ka ga a beerandi, araŋ ka ga faham da care, araŋ ka ga a sanda hindabu, araŋ ma care bay hayo manda me gomni no iri se, hayo manda me suuji no iri se. Irkoy subhanahu wa taala a ma iri gaakasinay da Annabi wane baakasinay. Muhammadu Rasulullah, han fo, sahaaba fo kaŋ se i ga ne Damara, Damara sinda baani, boro hanney koy Madina, boro hanney koy Madina Annabi banda, bora kulu koy ngey baaka do, kaŋ go Madina Muhammadu Rasulullah, boro fo, dattijo fo kaŋ se i ga ne Damratu, a sinda baani, waato kaŋ i go ga koy hijira, janta mongu ga bana a ga, a ne, hey, janto wo ma si koy g'ay wi Makka, ay baaka go Madina, a ne, hey, ay izey, hey, ay izey, ay na araŋ ŋwaaray day albarka kaŋ go araŋ ga, w'ay sambu ba din boŋ no ga konda ay baaka do Muhammadu Rasulullah. I ne, to, iri yadda, i na Damratu sambu dima boŋ, i go ga ceeci ga konda Madina, i to Tan'im, Makka kwaara fartanta nda kilo 6, noodin no i to kaŋ a bu. Kala Irkoy subhanahu wa taala na aaya zumandi Damratu wo se Annabi baakasinay ma ga. Irkoy ne haya kaŋ se a go ga koy din a du a. Damratu se no i ga ne bora kaŋ saara go Makka, amma fundo go Madina. Ifo no naŋ a du wo-ne? Ifo no naŋ a du aya? Annabi baakasinay hinne ma ga, guna jante kom no i sambu. Mate boro kaŋ tun baani kom ga ka ne Annabi baakasinay ma ga? Hay kulu si bora se kala Irkoy subhanahu wa taala a ma bana gomni. Muhammadu Rasulullah, han fo hana ka hane, hajjatul wada, hajjo kaŋ ga Annabi mana ye ga hajji koyne. Hajjo din ga Annabi Muhammadu Rasulullah na nga boŋ hamno cabu, sahaabey go ga ceeci, ngey ma du Annabi boŋ hamniize fo ga koy ga gaayi. Annabi di kaŋ sahaabey wo, wallahi nga boŋ hamno no i ga ba, wallahi nga boŋ hamno no i ga ba. Annabi ne, naam, ay ga bay mate kaŋ ay ga te araŋ se. Annabi boŋ hamno bine i kuuku no, a ga hin ga tibi, a ga hin ga tibi. Annabi na nga boŋ hamno fay-fay may hinka, a na afa sikir ga di, a na afa sikir ga di. A ne, Allahu akbar. A ne, man ga Abu Talhatu? Man ga Abu Talhatu? I ne Abu Talhatu neeya. A ne, di, wo-ne ni ba no. A ne sahaabey kaŋ cindi se, wo-ne waraŋ ba no. Sahaabey ne, ngey ra gonda boro kaŋ boro hinka no ga katabu hamniize fo boŋ, ngey ma pati ga fay. Ngey ra gonda boro kaŋ haamay a mana du. Ngey ra gonda boro kaŋ go ga ŋwaaray care a ma pati ga nga no. A ne, ifo se, i ne, ifo se kaŋ ni ga hayo wo te? A ne, ay bay da a ga dooru araŋ ga, ay ma Abu Talhatu no hamno wo jara kulu. I ne, naam. A ne, mate no ay si te ga no? Abu Talhatu kaŋ da a kuuwa wangu ra sanga boro 100 no kuuwa, kaŋ a ga ba alsilaamataray, kaŋ a ga alsilaamataray gaakasinay. Abu Talhatu kaŋ da i ga ba alsilaamataray kaŋ ba haya kaŋ ga boro ganji jumma koyyaŋ, ba haya kaŋ ga boro ganji wangu do koyyaŋ, kaŋ i na ni no izini ma goro da a ga, a si goro. Ifo no te? Waato kaŋ Ummu Sulaym gonda nga gunda, waato kaŋ gunda beeri, waato kaŋ a go ga hay-zaŋay, Annabi go ga koy wango do. Ifo no a ne? Koy goro ni wande do ga haggoy nd'a. A ne, la, ay si ba ay baafuna ra Annabi ma koy wangu do ga di g'ay naŋ. Mate no a te? Wande hay-zaŋanta no a sambu ga jare Annabi banda. Masha Allah, kala naaruyaŋo din ra no wando ye ga hay. Kala day naaruyaŋo din ra no wando ye ga hay. Muhammadu Rasulullah ce fo, a ne, ay wo may no? Ay wo may no? Sahaabey ne, ni no Rasulullah. A ne, ha'a, ay no filaana, filaana, filaana kaŋ fun boro jeereyaŋ ga, za Adam, za boro kaŋ fun Adam ga, kulu ay darappo a cire no i ga furo kayando hane. Kaŋ manti nda borsay, kaŋ manti nda mo, ay go ga fooma no, manti fooma no. Muhammadu Rasulullahi wo cine si no, a cine si ye ga te. Amma lokaco ga kankam, lokaco ga kankam Muhammadu wo. A ne, ay no wiyaŋ hari hinka izo. Ay baaba hinka kaŋ ga ay fun kulu i ceeci i m'i wi no. Irkoy n'i fansa, ay wo borey din ize no. Wiyaŋ fa wo kay nga da ga ti Ismaila, mate kaŋ waraŋ ga bay nd'a, a kissa bay nd'a Alkur'aano ra. Wiyaŋ boro fa mo nga ga ti Abdullahi. Waato kaŋ Abdul Mutallab ne, he Irkoy, he Irkoy, boro kulu gonda ize aruyaŋ kaŋ go ga Makka yawey no hari. Borey kaŋ ga koy ga Kaaba fuwo zuru, i g'i no hari. Ay sinda ize alboro. Irkoy, da day ni n'ay no ize alboro 12, ay ga afa wi ga sarga. Hamza go no, Abbas go no, Abu Talib go no, Abu Lahab go no, Abdul Kaaba go no, Hijil go no, Dirar go no, Gidaku go no, da Abdullahi. Amma kur'a mana kaŋ kala Abdullahi boŋ. A ne, wayyo ay ize hanna, wayyo ay ize hanna, amma i ga ni wi day no. A na korfo sambu, a na zaama sambu mate kaŋ Annabi Ibrahim te cine, a ne nga ga koy ga wi. Amma Abdullahi wane hasey, ngey no ka Abu Talib do, i ne, ha'a, may ga maar'a? Koy kwaara filaana, kaŋ ga ba ka beeray kooniyaŋ go no, koy hã ga di hala ni ga du fartayaŋ do. Amma manti ya-cine no ni ga zanka sambu ga koy ga wi, a ma te sunna iri se, boro kulu kaŋ tun ma nga ize wi, iri si yadda. A ne to nga ga koy hã, amma da nga hã, fonda kaŋ i na nga daŋ ga no nga ga gana. A ka ga saba nda lokaco din, boro kaŋ na boro wi, yo 10 no bora ga bana. Boro kaŋ na boro wi, yo 10 no a ga bana, diya nooro nooya. Kaŋ a koy no-din beeray koono do, beeray koono ne a se, he Abu Talibi, koy ga daŋ ni izo hinne da yo 10. Da day kur'a kaŋ yo 10 boŋ, ma wi yo 10 ga sarga. Da a kaŋ ni izo boŋ, ma tonton yo 10 fo. Abdullahi, waati fo no, mate no te, kaŋ kur'a kaŋ Abdullahi boŋ, Abdul Muttalib ne, wayyo, ay tonton yo 10 fo. A ye ga kur'a te, a ye ga ka Abdullahi boŋ, a ne, wayyo, ay tonton yo 10 fo. A di ga tonton, a di ga tonton, kala yoy to yo 100. Waati din ga no kaŋ a sambu kulu a du yo 100. Makka borey ne, hana kaŋ a du yo 100, a haaru, a farhã, a sujudu Irkoy se. A ne, sohõ mate kaŋ nga ga te, yo 100 wo nga g'i wi no. A na yo 100 wi. Borey ne, taarika koyey ne, i si alman gaaray, i si koora gaaray, i si muusu gaaray, i si gabu gaaray, i si gaado gaaray, i si adamayze gaaray yo ham se. Yo 100 no i wi ga Abdullahi fansa. Kala wo-din ka ga goro Annabi wane sariya ra, a tabbata yo 100 no hunkuna alsilaamataray wane diya. Bora wo ga no Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama a farta. Yaadin ga Annabi manti faala no. Annabi manti boro no kaŋ i ga fooru-fooru nd'a. Amma ay ga ba ay ma toonandi iri ɲayze alsilaamey ga kaŋ yaŋ ga waazu, da kaŋ yaŋ ga borey ce, da kaŋ yaŋ ga borey fahamandi. Iri ma haggoy, iri ma haggoy. Iri seeku hanney, iri dottijo hanney, i ne wowi wo, ni ma boro fo ce ga wow, ni ma boro fooyaŋ ce ga wow, wallahi manti boro hanno da no. Za alsilaamataray mana ka, boro kaŋ ga wow wo manti dumi hanno no. Za alsilaamataray mana ka, boro kaŋ ga boro fo wow wo manti asali hanno no. Wowi wo, hay kulu no a si jaara. Iri se koone kala day baani hinne no a ga wi. Fitina ma tun nango ra, borey ma care wi. Wowi wo sinda muraadu kulu kaŋ a ga hanse, hala taalibi hanno kaŋ caw za Lakdari kala Mudawwanatul Kubra, za Arbauna Hadisi kala a ma Bukhari caw, a ma Muslim caw, a ma Abu Dawud caw, a ma Tirmizi caw, a ma Sunanul Kubra caw, a ma hadiisey manda me caw, a ma waani ordinateur kaŋ sohõ din da fiririri ra ga takarda ka taray, a ma te livre nga boŋ se. Manti a to ne, amma boro wowi no a ga waani, boro fo no a ga ce ga wow. To, sohõ Irkoy ga a muraado kulu sara. Iri se koone, mate no a ga te? Hay kulu no a si te kala hadiisi hinne no a ga guna kaŋ ga boro fo wow, a ma a sambu. Hadiisi hinne no a ga guna kaŋ ga boro fo wow, a ma a sambu. Himma hanno kulu si a se. A si naafila, a si Kuraana caw, a si himma fo te, a si koy waazu hanno fo te kaŋ ga a no sufuray. Wow wane hinne no a ga guna, nga ma boro fo wow, borey ma haaru. Wow hinne no a ga guna, nga ma boro fo wow, borey ma haaru. Han kaŋ hana to wowey me, kulu sohõ a ga koy wow fo candi ka ga dake ni boŋ kaŋ manti ni wane. Sohõ mate no a ga te? A muraado kulu sara. Sohõ a ma te jidaal, yanje kaari, kaŋ ga wo hay kulu no a si te kala yanje hinne. A muraado sara nduɲɲa. Boro hanney bine yeeni koyyaŋ no. Boro hanney annuuru koyyaŋ no. Boro hanney za ni di i go ga goro, ni ga bay kaŋ boro hanno yaŋ no. Ni si fay ni ga boro fo wow kala Irkoy ma ni laali. Ni si fay ni ga boro fo wow kala Irkoy ma ni suuda tunandi. Ni si fay ni ga boro fo wow kala Irkoy ma ni annuura kulu ka ni ga. I ma di ni, ni si hima ba bayraykooni. I ma di ni, ni si hima hay kulu. Ifo no kand'a ni ga? Yanje, haya din kaŋ fun ni bina ra din, nga no na ni bina sara. Wow si no. Araŋ ga waazu no moso-moso, araŋ ma araŋ jama candi. Iri ya, i ne iri se iri ma ne, hã, mawlidi ga boori, a si boori, wala iri ma fay d'a koyne, nga wo ban ga te. Sohõ iri ma salaŋ hayey kaŋ ga borey fahamandi boŋ. Mawlidi wo gay ga boori, amma a ga boori, a si boori wo, jiiri kulu nga da no i go ga iri hã. A boori wo gay ga te za gayyaŋ, sohõ i ga salaŋ no haya kaŋ te boŋ. Annabi may ga no a fun? Annabi fun boro jeeri ga. Annabi may no? Diyaw no. Annabi may no? A cine mana bay ga te kaŋ wayna wo ga hẽ a ga. Irkoy n'a no haŋ kaŋ annabi ɲammey manda me mana du. Boro kulu mo no si furo arzanna kala day da a furo. Boro kulu mo no boro si furo kala day da waraŋ furo. Kaŋ ni ga araŋ gonda darza, araŋ gonda beeray, araŋ kaŋ te annabi jama yaŋ. Annabi Musa ŋwaaray Irkoy ma nga te waraŋ cine, Irkoy wanga se. Irkoy ma araŋ beerandi. Irkoy subhanahu wa taala ma iri seeko karaama tonton, a ma darza tonton. Iri ga ŋwaaray mo a gaakasinay koyey, Irkoy m'i no anneema ga tonton. Iri ga ŋwaaray mo borey kaŋ go ga a gaakasinay ma tonton gaakasina ra. Kuuraŋey ne go ga buubuya, i ma tonton gaakasina ra kaŋ ga naŋ yeesi mana san cine. I si di danji ize kulu go ga mil, mil, mil koyne. Iri ga ŋwaaray Irkoy ma anneema tonton. Irkoy ma araŋ mo beerandi, Irkoy ma araŋ no nduɲɲa ra hari hanno, a ma araŋ no alaahara ra hari hanno. Sintina kaŋ ni ga borey margu buuko jingarayaŋ do. Buuko jingarayaŋ do, i ma borey margu wo bida no. Irkoy diya waati din nga hinne no ga kay a ma jingar. Annama a ne, hadiisi ra, boro kulu kaŋ boro 40 kay a banda ga jingar kulu, da boro no kaŋ taaley mana ba, a ga du arzanna. Mais a jine wo, nga hinne no ga jingarandi. To, Umar no sintin ga borey margu, ga buuko jingarandi jama jama. Nga mo bid'a no. Annama hunkuna, da ni ne ni ga ka, nduɲɲa ga tun day, ni mana hin wo-din ga tuusu. Amma bid'a no. Hari kaŋ se ay go ga bid'ey wo ci, bora ma du ga bay kaŋ bid'ey ga ba. Da a ne bid'a kulu nga ma ganji, kulu hayey kulu a m'i ganji. Kuraano a ma furu. Tira kulu kaŋ ga a se bid'a no. Nga bumbo mo bid'a no, zama a si no Irkoy diya waate. Wo-din ma wasa bora se daliili. Umar bun Khattab ti boro sintina kaŋ na diiwaano sambu. Diiwaano tira bambata din kaŋ commissariat wala justice i ga bora kulu ma hantum a ra din. To, Umar no n'a sintin. Umar no ti boro sintina kaŋ na hayo gaayi, ni ga ne a se curayzo din kaŋ ga salaŋ. Aku, Umar bun Khattab no ti boro sintina kaŋ sintin ga gaayi windi ra. Aku gaayiyaŋo bid'a no. Umar bun Khattab no ti boro sintina kaŋ na alal faraida. Alal faraida ga ti tubu i ma fay boroyaŋ se, boro fo go no kaŋ hima ga du a ban. I ma daŋ care ra ga baabandi ga fay bora din ma du ga du. Umar bun Khattab no n'a sintin. Bid'a no. Iri ga ba ma ne ni si a te. Waato kaŋ cine Muhammadu Rasulullahi Jibril go ga konda buraaki boŋ, i go ga koy, i go ga koy, waato kaŋ i to Palestin laabo ra. Waati din no Jibril ne a se, ya Rasulallah, zumbu neewo batamo wo ra, zumbu ma jingar raka hinka ma Irkoy saabu, ma zumbu ma jingar raka hinka ma Irkoy beerandi, ma zumbu ma jingar raka hinka ma Irkoy hanandi. Muhammadu Rasulullahi mana te hay kulu kala a zumbu buraaki boŋ, a zumbu batama din ra, a jingar raka hinka, a na Irkoy hanandi, a na Irkoy beerandi, a na Irkoy saabu. Waati din ga no Muhammadu Rasulullahi ne, ya Jibrila, nango wo kaŋ ni ne ay ma jingar, ifo no? Batam fo no? Man no? Ifo no ga a se? Darza fo no ga a se? A ne nango din i si ne a se kala Baytu Lahmin, Baytu Lahmin, Baytu Lahmin. Muhammadu Rasulullahi ne.